Ljudi, taki full ovdje. Ljudi, danas radimo jedan eksperiment. Za taj eksperiment vam je potreban tanjer, mlijeko, deterđent za sudove i boje za kolače. Prvo, uzmete boju za kolače i sipate pomalo na nekoliko mjesta. Ajde, izađi bre. Ovo više nema. Dobro, ovog ima. Ovo. Znači ovdje samo vamo. Sad uzmete štapić za uši, umočite deterđent za sudove i kao što vidite, ovo izgleda baš cool po meni. Ljudi, to je bilo to za ovaj eksperiment. Ćao!